氣分河壩，其他國家係仰仔做个呢？陳君明、黃訓勇愛帶𠊎等去德國看啊先。德國巴伐利亞邦个20年防洪計畫當中，自然分水浸落地底下，係盡主要个防洪措施。像為著著愛分流經過慕尼黑市个伊薩河个河壩水流啊較慢兜仔，分水有較久个時間浸落地底下，水利單位就將河岸个孔窟裡就敲忒，水路當中也增加了沙洲，分水路較彎彎斡斡，甚至在河壩脣呢也增加了較多个生態濕地、滯洪地區，分大雨有一隻緩衝个位所，毋會一下就淹沒到庄頭去，恁仔民眾也有較久个時間好避難。 從200年前个老地圖做得顯明个看得出，流過慕尼黑市，本來有一道沙埔个伊薩河，經過幾下年个整治，變做修葺个河壩，脣項還較多了一道建築物。伊薩河个岔壩河帕特尼克河壩脣，還較看得出，對1861年到1988年人口增加當多，摎河壩爭地个情形。照統計，全巴伐利亞大概有九成个河壩，在過去兩隻世紀，被整治作為水力發電、送素材、駛船个這兜用途。一直到1970年代，大家正開始重新思考應該仰般來對待河壩。 In Deutschland hat man ungefähr um 1970 begonnen, dem Naturschutz wieder mehr Gewicht zu geben. Das hat bedeutet, dass man auch in den Flusslandschaften versucht hat, die Flüsse wieder natürlicher zu gestalten. Natürlicher bedeutet aber in den wenigsten Fällen, dass man die Flüsse wieder so herstellen kann wie früher, sondern man kann sie nur verbessern. Wobei in den Städten ist eben nur wenig Platz für etwas mehr Natur. Außerhalb der Städte können wir zum Teil größere Flächen für eine natürlichere Flussentwicklung zur Verfügung stellen. Aber auch außerhalb führt kein Weg zurück zu den alten Flusslandschaften. 德國巴伐利亞邦政府提个20年防洪計畫，也順等恢復自然河壩个想法。在話人口較濟个所在，像伊薩河流過慕尼黑市這段，就進行了8公里个彎地分河壩計畫。毋單淨敲忒風毛泥崁，還較比闊个河壩，降低大水水位，分河壩水做得順利个流過去。 Ja, wie gesagt, an den großen Flüssen versuchen wir, die Hochwasserschutzeinrichtungen anzupassen und auch da mehr Platz zu schaffen. Früher wurden diese Hochwasserschutzeinrichtungen, diese Deiche ja sehr nah ans Gewässer gebaut, um möglichst viel Platz, Raum für Landwirtschaft und Nutzung zu gewinnen. Heute setzt man die Prioritäten anders und versucht es wieder auf die Bebauung zurückzuführen. Dazu könnten wir Maßnahmen an der Isar anschauen, aber da wird halt keine Zeit mehr dafür sein. 雖然巴伐利亞邦總面積有7萬平方公里，毋過因為土地單單都用來耕種，愛取得恢復自然河壩个土地無恁簡單。故所，像外西鎮附近个格隆河，就係在河壩脣做个大細無一定个濕地，分河壩水做得流入濕地，變做另外一個河壩生態呢。在發大水个時節，又做得變做滯洪池，減慢大水个流速。巴伐利亞邦政府同自然學習，在頭擺用到無賰个河壩地、河壩壢仔，一息仔一息仔還分河壩，希望用恁樣个方式，還較有效个降低極端氣候下帶來个水災傷害。 客家新聞，黃訓勇、陳君明，德國採訪報導。